da·alo Congress candidate-de NPP-ko cheatna facilitate ka·gipa ong·enga. NPP-ni dummy candidate-noba mamung gualani dongja. TMC-ni president NPP-na support ka·enga Shillong-ode. Mana ino voter time-na da·alo bia NPP-ni against bumikenga. Sa dummy candidate tai? Ha? Doctor Mukul-ma, Saleng? Betul. Sa dummy candidate? Zenith Tarani. Saleng aganenga. Ia Zenith Sangma, TMC-ni candidate, ian NPP-ni supporting candidate, NPP-na support ka·enga, NPP-ni dummy candidate, aro NPP-na support ka·esa ia Zenith Sangma MP chakatenga, ine Ada Saleng Sangma aganenga. Zenith aro Doctor Mukul aganskaenga. Ia Saleng Sangma, ia Congress-ni dummy candidate, sorry, NPP-ni dummy candidate, aro NPP-na support ka·esa Saleng MP-ko chakatatenga, ine Zenith-ba aganskaenga. Haida, iaba ong·gen, balwa gride, bol bijakde, mode mo chongmotja. Chanchia, bisong Saleng aro Zenith-mang meeting ka·na nanga. An·tangtangde maidake agana, man·ade man·aigen, NPP-an madam bakatan uni gimin, angni gimin aganskabo, nang·ni gimin aganskagnok, ine bisong agangrikengakon. Uni ortode, Salengba NPP-nan ka·enga, Zenith-ba NPP-nan ka·an ka·aka, mane bisong agangrikenga sokona. Dakpile bisongba jajaenga. Uni manderang, A·chik a·songni manderangko aganatna gita sikenga. Jerangan Salengna vote-na sika, symbol-de ki·tapan. Aro jerangan Zenith-na vote-na sikenga, bini symbol-ba ki·tapan. Ine da·alo parak atulna gita sikenga, mane bisong agangrikenga, jokna support ka·grikenga nimung ong·na nanga.